Yes, Elite High School as is going to be showing us a nice game with Chief. Kituyambye okukola obulungi lwakuba abaana bano tuba traininga, babeera mu kisaawe, ntubawa buli kimu. Engeri gyeri academy nti balina okubeera buli lunaku, balina okubeera mu kisaawe, batraininga emirundi esatu mu lunaku, batraininga ku makya, mu ttuntu n'olweggulo. Nteekateeka obu nibwo bwire bu FUBA eshemereire kurugirayo kuteekaho capacity building courses kandi eka empoweringa na regions because tukiine challenges ya officials. Nitukireeta aba officials kuruga Kampala. Nyine amatsiko kugira ngu na gavumenti yahika ekakwatiraho ahari aga ag'amashomero, nitumanya ngu challenge ya basketball nehi ekuzaanirwa. Testing our teams, we wanted to see, is the team fit, is the team ready for Fresh Dairy Games, is the team ready for the district games?